إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Fajr, ser frer, ser, se lafin soura 3, soura Al Imran. Al Imran, lafami Imran, ki li retourn lor lafami Isa alayhis salam, e kouma nou deza pas lor la, sak soura dan Koran, so lafin, li ena relasion avek prosenn soura ki vini. Se pou sa, kan nou get dan Sourat Al-Fatiha, kan nou terminn par ولا الضالين، آمين, ولا الضالين, bann egare, غير المغضوب عليهم, pa bann ki to koler lor zot, ولا الضالين, e bann ki finn egare, answit nou dir amin. Kan nou get bann ki koler Allah lor zot, se bann Zwif, e kan nou get bann ki finn egare, se bann kretien. Kan nou get de prosenn soura ki vinn apre Sourat Al-Fatiha, nou pou trouv deziem soura, se Sourat Al-Baqara, ki ena relasion avek levennman lavas lor bann Zwif, e soura 3, soura Al Imran, ki ena relasion avek lafami Imran, ki zot tifi se Maryam alayhis salam, e answit zot tizanfan vinn Isa alayhis salam. Lor sa ki nou finn tande, ser frer, pou kelke semenn de sela nou ti pran, lor sa bout la mem, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti demann nou pou reflesir lor sa verse la, sirtou spesifikman kan nou lir li, se kan Allah subhanahu wa ta'ala koumans dir, sertennman, dan lakreasion de bann lasiel, later, dan sanzman ki ena ant lizour ek lanwit, sign pou bann doue dintelizans. Apartir de la, nou pou trouv ayat la, li vini, ena ربنا، ربنا، ربنا. ربنا, se parmi bann mo ki kan enn kikenn fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa dir pli reponn oubien pli ser, non. Kan enn dimoun fer dua, souvan nou abitie tande, be dua aksepte sa ler la. Dua rekomande, be bann lezot ler, dua pa aksepte. Dua la, li aksepte li. Me selman kan ou fer li dan bann ler, par exanp, kouma ou pou al fer iftar, vedir kan roza termine. Kan ou pou fer li kan lapli tonbe. Kan ou pou fer li depi enn mama pou so zanfan. Kifer? Parski la, ena bann lezot kiksoz ki fer li gagn pwa. Dua la pou aksepte, pou aksepte li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li onte kan enn serviter lev lame pou fer dua, pou li retourn sa lame la vid. Li onte. Donk, de la, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou reponn li. Me selman kan enn kikenn pe al fer iftar. Kifer dua aksepte? Parski apre avwar ki nou'nn fer enn bonn aksion kouma roza. Dan sa roza la, aster ki mo'nn fer, mo'nn fer tou namaz. Mo'nn lir Koran, mo'nn donn sadaqa. Vedir konbien bonn aksion li'nn kontenir. E parmi bann kiksoz ki atir nou latansion, sirtou pou Fajar, Zohar ek Asar, li ena enn partikilarite ki bann lezot namaz pena dan bann lezot moman. Ki partikilarite? Se si ou get Fajar. La, la nou fek fini fer Fajar. Taler, inshallah, nou fer Zohar. Answit, nou fer Asar. Ki partikilarite li ena konpare avek bann lezot namaz, oubien dan bann lezot zour? Se sa trwa namaz la ki permet nou pou met an pratik trwa pilie de Lislam anmemtan. Trwa pilie de Lislam anmemtan. Letan nou gete nou roza, wi, non? Nou roza, se enn pilie de Lislam. Nou pe fer namaz, wi, non? Nou pe fer namaz. Kan mo dan tashahhud, dan attahiyat, ki mo lir? أشهد أن لا إله إلا الله. Mo trouv ki trwa pilie de Lislam et pratike anmemtan, san ki mo'nn bizin aret enn lot pou mo fer enn lot. Donk, lor sa trwa namaz la, letan mo'nn amenn tou sa bann bonn aksion la, par Allah, letan aksion la pe al termine, Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekomann nou pou fer dua. Parey koumsa mem ki fer dir nou kan lapli tonbe. Kan lapli tonbe, parski se pitie Allah. Donk, kan pitie Allah subhanahu wa ta'ala pe desann, letan to demann li, li deza dan enn moman ki ena pitie la. Li aksepte dua la. Se pou sa ki nou dir, pa ve dir ki bann lezot ler dua la pa aksepte. Dua la aksepte. Parey koumsa mem, kan enn kikenn apel Allah par so bann lezot nom. Eski dua aksepte? Dua aksepte. Me selman, ena bann nom ki vinn dan bann ka, bann moman spesifik. Demin, mo ena pou demann konsernan mo rizq. Mo dir li, Ya Razzaq. Demin, mo ena pou demann li proteksion. Mo dir, Ya Hafiz. Demin, mo ena pou demann li so pardon. Ya Ghaffar. Li ale koumsa. Me ena de nom. Ena de nom, enn la pou vinn avek nou dan kelke minit, inshallah, ki kan ou servi li, li anglob letou enn sel kout li. Li anglob letou enn sel kou. Par exanp, lemo Rabbana, lemo Rabb. Vedir sa dimoun la, li finn rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala se so Rabb, se li ki'nn kre li, se li ki'nn pran li sou so responsabilite, se li ki donn li, ki priv li, se li ki akord li, se li ki donn li lavi. Li'nn rekonet se Allah subhanahu wa ta'ala ki tousala. Se pou sa kan sa personn la finn koumans demann Allah subhanahu wa ta'ala par lemo Rabb, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, sertennman to finn demann Allah par so pli zoli nom. Parey koumsa mem, ena lezot hadith, kan enn sahaba ti demann par Ya Hayyu Ya Qayyum. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, sertennman to'nn demann Allah par so bann pli zoli nom, kan demann li, li akorde, li done. Donk, nou pou trouv ki bann diferan mo, li vinn, bann diferan nom, li vinn dan bann sirkonstans ki sa dimoun la pe demann Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Koran, parfwa nou va trouve, nou gagn li enn ti liv 40 Rabbana. Ofet, 40 Rabbana, se kwa? 40 Rabbana, se ayat Koran sa. Se ayat Koran. Enn frer ki'nn fer enn zefor, li'nn pran tou sa bann Rabbana ki ena dan Koran la, li'nn konpil letou. Fodre pa nou panse ki 40 Rabbana, se enn liv apar. Se ayat Koran sa. Me selman, ki li'nn fer, bann dua ki Allah subhanahu wa ta'ala limem inn ansegn nou dan Koran, li finn et konpile dan enn sel plas. Kifer? Parski lemo Rabb, nou pou trouv li vinn dan nou qiyam, vedir kan nou pe debout dan namaz, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kan nou al dan roukou, Subhana Rabbi al-Azim. Kan nou leve depi roukou, Rabbana wa lakal hamd. Kan nou al dan sijda, Subhana Rabbi al-A'la. Kan nou leve ant de sijda, Rabbi ighfirli. Nou trouv lemo Rabb, li mansione dan sak postir dan namaz. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe ansegn nou Sayyidul Istighfar, pli gran parol pou to demann Allah pardon, so lintrodiksion se kwa? Allahumma anta Rabbi. O Allah, tomem mo Rabb. Donk, sa pou montre nou partikilarite di mo Rabb. Apre avwar ki finn ena tou sa bann Rabbana, Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. O nou Rabb, nou finn tann enn kikenn ki pe fer enn apel pou amenn iman lor zot Rabb, nou finn amene. Li ale mem. Allah subhanahu wa ta'ala, letan serviter la pe dimande, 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 get ki li dir, fastajaba lahu rabbuh. Fastajaba. Fa. Lalet fa, dan langaz arab, kan li vini, li vinn kwa? Li vinn pou sa rezon ki'nn vinn avan la, mo donn twa sa. Pou sa rezon ki'nn vinn avan la, ki fek site la la, mo donn twa sannla la. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, fasanuyassiruhu lil yusra." Wa amma man a'ta, selwi ki done, wattaqa, li ena lafreyer, wa saddaqa bil husna, li finn ena iman dan zour qiyama, fasanuyassiruhu lil yusra, nou pou fasilit li. Wa amma sa'ila fala tanhar. Kanta enn kikenn ki vinn demande, pa refiz li. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E kanta faver to Rabb, rakonte. Kanta faver to Rabb, fahaddith, rakont li. Rakont kwa? Sa ki fek dir twa avan la. Donk, kan nou trouv tou sa bann Rabbana la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, fastajaba lahu rabbuh. E zot Rabb reponn zot. Ki nou konpran par sa? Enn de bann kriter ki fer Allah finn reponn zot, par ki nom zot finn apel li? Par lemo Rabbana. Par lemo Rabbana. La ki li gagn plis pwa ankor, kan enn dimoun li fer dua, li amenn ki nom parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se le nom Rabb, se le nom Rabbana. Dan sa bann ayat ki nou finn tande la, ser frer, ser, pou azordi nou get dernie verse. Dernie verse, kan Allah subhanahu wa ta'ala fini koz lor bann dua, li koz lor kouma li reponn enn dimoun kan dimoun la finn fer dua. Answit, dernie ayat, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann ki ena iman, "isbiru, sabiru, wa rabitu, wattaqullaha la'allakum tuflihun." O bann ki ena iman, isbiru. Le mo sabr. Le mo sabr, si nou abitie tann li tradir literalman, vedir pasians. Ofet, li pa zis pasians, li enn nivo pli avanse ki lapasians. Le mo sabr vedir, kan inn ariv twa enn sitiasion, to pou aksepte le dekre d'Allah. To pou aksepte li. Me selman kan to'nn aksepte li, to pa res trankil, to pa res anplas. Ki to fer? To kontigne selman. To persevere. Sa ki vedir le mo sabr. Demin, ena enn mayet kot mwa, mo pran pasians, mo res trankil. Kiler pou lev mayet la? Ayo, gete zot mem, mo pa kone. To manz ki, mo pa manz nanye. Sa pa apel sabr la. Sa pa apel sabr. Wi, kapav to ankor sou lefe dikou. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anpes nou plor lor enn kikenn ki'nn mor plis ki 3 zour. Plis ki 3 zour, li anpes nou plor lor enn kikenn ki'nn mor. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu, isbiru." Pran pasians. Answit, li dir nou, "Wa sabiru." O Allah, be to'nn fini dir mwa pran pasians laba. Isi kifer to redir pran pasians ankor? Letan nou get term ki linn vini dan langaz arab, lor ki group verb? Lor premie kout, isbiru, li vinn lor premie group. Sabara yasbiru, isbir. Pran pasians. Li adres avek nou direkteman. Me kan li vinn lor sabiru, lor katriem group, oubien lor siziem group, pe montre nou pa pran pasians la to tousel. Bizin ena ariv enn sitiasion kot bizin partaz sa moman ki nou pran pasians la. Ena mwa avek mo frer, ena mwa avek mo ser, ena mwa avek mo kamarad, ena mwa avek sa frer ki abitie fer namaz ansam ar mwa la. Nou bizin asize koze, kouma nou pran pasians. Sakenn enn a lot remont moral so kamarad. Sa ki vedir wa sabiru, li diferan aster. Vedir enn dimoun kan dan difikilte, nou pa zis ale dir li koumsa, "Wi, pran pasians, pran pasians," apre nou ale. Non, nou bizin asize koz ar li aster. To nek fer bizin pran pasians, konbien fwa nou kone, enn zour nou ti bizin ale. To nek, me selman kan linn mor la, la, pou enn moman, ha, demin nou osi nou pou ale. To asize, to koz ar li. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa sabiru." Pa mazinn zis pou twa, me mazinn pou sa lot personn ki dan problem la. Me la, ser frer, parmi bann erer ki mo fer, se kwa? Se ki kouma mo tann le mo sabr, pasians, mo trouv zis maler. Vedir, ena enn mayet kot mwa, zanfan inn malad, zanfan inn blese, enn kikenn so lame inn koupe, e mo tann dir tipti so lame inn kase. Pran pasians, ki pou dir twa? Li vre, li form parti ladan. Me selman lapasians dan din, li ena trwa nivo. Trwa. Nivo pli anba ki ena, se kwa? Se sa ki nou fek dir la, kan enn dimoun touse par enn maler. Sa pli dernie nivo, kwa. Sa mem dernie nivo. Se sa moman kot nou touse par enn maler, travay inn tonbe, mo nom inn sorti parmi bann ki pou met zot deor dan travay. Deziem nivo, se kwa? Pran pasians pou pa dezobeir Allah. Sa deziem nivo. Pran pasians pou pa dezobeir Allah. Ou kone kot mo reste? Mo res deryer loz. Enn lexanp. Mo res deryer loz. Ki tiyo mo pa gagne? Zoke la mem vini, mo dir mo pe al gagne la. Ou le enn zour, enn zourne, de zourne, enn sezon, de sezon, mo pe grandi avek souval akote ar mwa. Mo get par foto, mo dir ou ki seval sa. Mo pe grandi koumsa. Ser frer, zour mo tom dan det. Tou le samdi, mo gagn bon timing, mwa. Mo pena pou sot loz pou rant dan Saint-Mars aster. Mo nek tir mo portab, mo nek touse koumsa la, li koup sa lor mo kont, mo zwe sa seval la. Ki ou dir? Tante pa tante? Ou kone kot li vini ankor? Kan dimoun ki ou dwa la, inn koumans telefonn ou fami. Koz ar ou misie, li dwa mwa. Get enn kout kanmem sa lafin di mwa la. Ki figir ou montre lakaz aster? Laba, ou pe gagn timing tou le semenn. Pa bizin ou amenn resi lakaz la. Ou la, lindividi, antan ki enn zom lakaz, bann la kone ou dwa dimoun, dimoun pe rod ou. E ou pase tou le gramatin, ou pa al fouye, ou fini konn timing la, ou tante ou pa tante. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou la. Sa ki vinn deziem nivo la, kontign pran pasians la, pa tom dan haram. Pran pasians la. Ou kone, pa kapav Saint-Mars, isi mo res Souillac, mo pran pasians, mo pa zwe lekours. Zame mo tann trouv laport Saint-Mars ki kouler. Sa pa apel pran pasians, sa. Pran pasians kan enn dimoun li pe viv dan enn lanvironnman ki bann la pe tant li pou vinn dezobeir Allah. Dan travay, tou le semenn, zot tou met 50, 50 roupi a 10 dimoun, 500 dimoun, nou mark sis sif. Donk, kan ena 50 dimoun, nou pou kapav mark 10 sif, nou sans gagn loto la vinn pli for. E tou le semenn, bann kamarad dan travay pe gagn 10, 10 mil, 15, 15 mil anplis. Mwa, mo dan sa sitiasion la, dimoun pe vinn rod mwa lakaz, mo dwa. Ki ou dir? Ou donn sa 50 roupi la, wi, non? Sem, ki pasians la? Pran pasians pou pa dezobeir Allah. Vedir ou manz kou la, non, me selman anmemtan mo kontign, sa enn travay. Mo kontigne. Pa lakoz sa mo kit travay la. Zot ki pe, lakoz sa mo kit lakaz mo ale? Non. Me selman mo pou bizin tini, wi, non? E premie nivo, premie daraja de la pasians, ser frer, ser, se pran pasians pou ador Allah. Sa premie nivo sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 19, soura Maryam, "رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته." Rab de bann lesiel, later ek sa ki ena ant, ador li e pran pasians pou ador li. Ou kone si ou pena pasians, letan imam, Allahu Akbar, ayo, setiem zour, zordi la li pou lir long la. Mo lakaz akote la. Kan mo dir lakaz la, mo pe res itikaf la. Ki ou dir, mo plonze, mo pa plonze? Setiem nwit, mo'nn fini fer tarawi. Pou gagn Laylatul Qadr la, parski mo'nn fini fer tarawi. Ou plonze, ou pa plonze? Ou kone letan premie Ramadan, mo koumans lir Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu la rayba fi. 600 paz. Ou konpran ki'nn ariv mwa la? Ki'nn arive? Mo pe trouv mo ena pou lir 600 paz e mo enn dimoun ki lir lant. Me sa, sa Ramzan la pa prese. Kisa ki'nn dir twa to oblize terminn dan Ramzan? Kisa ki'nn dir twa sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Jibril alayhi salam ti pe vini, ti pe fer li revize. Li ti pe reviz Koran an antie oubien li ti pe reviz sa ki inn fini desann lor li? Li ti pe reviz sa ki inn fini desann lor li. Parski apre dernie Ramadan ki li'nn fer, ena ankor ayat, ena ankor soura ki'nn desann, wi, non? Ena ankor ayat, ena ankor soura ki'nn desann. Soura Nasr, Iza jaa nasrullahi wal fath. Apre ki desann sa, Ramadan fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al fer hajj, se aster la ki enn parti dan soura Maida desann. Donk, pena nanye ki dir ou oblize terminn Koran. Wi, si ou terminn li, li boukou bon, pena okenn dout. Me selman ou gagn sa persepsion ki dekouraz ou. Ayo, sa Ramadan la, mo pa kapav termine, ou aret li enn net enn fwa la. Ki fer? Ki fer? Pa fer nanye kan ou pran de bann ane pou resi terminn enn Koran. Pa enn problem sa. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou rekonpans ou par le nomb de Koran ki ou termine. Li rekonpans ou par zefor ki ou'nn fer. Wa anna laysa lil insani illa ma sa'a. Sertennman, insan pou gagn zefor ki li'nn fer. Ki itilite mo'nn terminn 10 Koran, ser frer, letan gete, be pou mwa, kan tandi konpare ar sa dimoun ki Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu la, letan li pe lir koumsa la, pou sak let li gagn doub rekonpans li. Get kouma dinn la montre nou. Twa laba, lakoz to deza enn hafiz, to deza pe konn li par ker, konbien fwa to'nn lir li, to pa, be pou twa li fasil. Sannla la, li, li'nn sot dan enn fami kot bann la pa ti donn Koran linportans. Li'nn koumans fer so zefor dan aswar, li fini travay sipa 7 er. 15, 20 minit, li vini, li aprann. Li'nn fer tou sa zefor la pou li pe lir koumsa. Ki ou krwar sa al dan vid devan Allah? Sa pou al dan vid devan Allah? Ser frer, kanmem ou pran trwa bann ane pou resi terminn enn Koran, me pa aret lektir la selman. Pa aret lektir la. La dan Ramadan, konbien mo'nn lir? Zour Id mem mo pa resi. Pa gagn letan, ou kone, letan sot kot fami al laba, lot la inn donn seweng, lot la letan inn donn vermisel li. Mem zafer la, to'nn manze mem zafer la. To pa'nn manze kiksoz diferan la. Vedir, sitan li pe rod zistifie so laksion ki fer li'nn kit Koran zour Id. Li pa pe rann li kont ki apre 30 zour, premie zour ki vini, to fini rat Koran. Ki pou arive lor sa 330 zour ki reste la aster? Si enn dimoun pena pasians, li pa pou kapav ador Allah, ser frer. Li pa pou kapav. Pran li namaz, pran li roza, pran li zakat. Ou kone zakat, kifer apel aksion la sadaqa? Kifer apel li sadaqa? Donn sadaka, donn sadka, donn sadka. Lemo sadaqa derive di mo sidq. Sidq, ki de la nou gagn lemo as-siddiq, ki vedir veridik. Se pou sa ki apel li sadaqa. Donk, apel li sadaqa parski sa dimoun la, li enn veridik li. Ki veridik? Li ena dan li, kan li donn la, lao ki li gagne. La koumsa apel sa sadaqa. Sadaqa, se kwa? Derive di mo sidq, ki vedir enn verite. Ki verite ena dan sa dimoun la? Sa konsepsion ki'nn dir li, kan to done, to pa atann nanye ar dimoun. Kot to rekonpans ete? Lao. Donk, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura." Sertennman, nou pe donn zot pou nou trouv Allah. Nou pa oule okenn remersiman, nou pa oule okenn rekonpans. E touleka, mo'nn al donn li enn mersi, li pa dir twa, to ti pe atann li dir twa mersi? To ti pe atann li dir twa mersi, me to'nn fer. To'nn fer. Kouma Sheikh Uthaymin rahimahullah dir nou, kan nou al donn enn pov enn kiksoz, mem nou dir li, "Fer dua pou mwa," vedir ou'nn atann kiksoz ar li. Ki ou bizin dir li fer dua pou ou? Ou bizin vinn sa dimoun ki, kan mo pe donn twa la, apart letan mo fer twa salam, to reponn mwa mo salam, mo pa pe atann nanye ar twa. Be kot to pe atann? Lao. Sa veridik la, e bizin ena sa dan nou, ki kan nou done, demin nou vinn avek misie Barouti, nou dir li koumsa, be ena enn ti, pret mwa inpe sez ar ou. Ou kone, ena namaz, non? Ah, selman kan mo donn mo kas, ou pran. Konbien dimoun rezonn koumsa? Lakoz li donn donasion, vedir si demin li demann parking, demin li donn, bizin leve donn li. Be to ti pe done pou gagn sa. To sadaqa anile. To sadaqa anile. Ya ayyuhalladhina amanu, la tubtilu sadaqatikum bil mann. O bann ki ena iman, pa anil zot sadaqa par reprose. Kan done, nou atann sa avek Allah. Si gagne, gagne, pa gagne, pa gagne, sa ki mo'nn demande, sa pa enn problem, li pena okenn relasion avek donasion ki mo fer. Parski donasion ki mo'nn fer, sa mo pe atann depi kot Allah. Donk sa dimoun la ki pasians li ena la. Ou kone konbien atann li ena pou atann aster? Mazinn ou kan ou ti donn ou premie sadaqa laz 10 an, 15 an. Kan ou ti gagn ou premie lapey, sa kontantman, ou fek gagn travay dan gouvernman, premie lapey. Mo dir sa, premie lapey, ma, mo donn twa lamwatie ladan, lamwatie mo met dan masjid, mo pou al donn miskin manze. Kot rekonpans la ete? Premie lapey, mo pe koz ou, letan ou ti ena 18 an, 20 an la. Azordi ou ena 60 an, ou ankor pe atann 40 an, ou pankor trouv nanye. Mo'nn donn sa, inn gagn 40 an de sela la, mo ankor pe atann, kontign atann ankor, parski sa mem ibadat la sa. Atann pou gagn rekonpans la, pa prese. Donk, si enn dimoun resi konpran dan lobeisans Allah, se pli gran pasians ki ena. Donk, dimoun la pou kone kan fer aster la, mo pa atann apre. Lexanp, si nou dir apre Ramadan, inshallah, pou sak mousalli ki vinn fer fajr dan Al-Mizan pou gagn 500 roupi. Lexanp sa, hein? Tansion, ou dire, ou trouv, non. Ki ou dir? Ou met souroud, ou pa met souroud, ou met imam ki gaga tou. Masjid ranpli, wi, non? Masjid ranpli. Parski insan, li kontan kouma li fer ki li gagn deswit. Ou kone, parski nou viv dan lavi koumsa zordi. Mo kas fini lor portab, mo net top up an plas, dan 30 segonn, mo kas la re-rantre. Mo net bizin kas, mo net tir mo kart, mo rant dan ATM, mo gagn kas an plas. Mo net bizin enn mo, mo net tape. Ou dire nou viv lor enn lemond de klik. Mo net fer koumsa, mo gagne. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Kraz to nafs, atann, pa aster mo pou rekonpans twa. Atann. To'nn donn dan mo semin, atann, qiyama ki mo. Wallah, be, pena be. Parski to bizin ena sa pasians la kan to ador mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, li montre nou kouma pou dont nafs la. Parski la nou pe viv, si robo la rouz, rouz. E, be to dir ki robo pa bon, robo la bon li, ena lapolis ki pe kontrol la laba malin. Lakoz ki fer, mo dir, koumans trouv vinn, non, robo la inn kase. Sitan, mo dir, mo bizin kiksoz vit aster. Tou kiksoz mo bizin vit. Me non, Allah subhanahu wa ta'ala, so prinsip, li pa koumsa. Donk, pa atann demin kouma to fer fajr, kouma to lev lame, "Oh Allah, fer mwa gagn motosiklet, wala, to kantite difikilte." Mo tann enn moter, li, ki fini, wi. Zame sa pa exist sa. Sa kado ti komik, to kapav gagn li. Parski letan to pe demande la, letan to pran to ansien motosiklet la, li al kase tou la, hein? Dan to demann nef la, to pe debrouye ar sannla. Allah ki fer twa? Kouma to ale, lasenn kase ar twa. Allah pe demann twa nef vie la, mo dire pe rod pansion aster. Me prinsip Allah sa. Nou, enn krwayan, li bizin fini prepar li, rant dan sa lapo la. Kouma ariv li tousala? Li riye. Li riye ki fer? Parski, wallah, vremem to prinsip koumsa twa. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Isbiru wa sabiru." ed enn a lot pou ena sa kalite pasians la. Nou vinn avek nou size, ser frer, ser, se kan sa personn la vinn avek Ali radiyallahu anhu. Li dir li koumsa, "O Amir al-Mu'minin, sertennman mo pa pe kapav pey mo mukataba." Mukataba, kouma nou ti dir, sete enn esklav sa personn la. Li vinn avek Ali radiyallahu anhu, Amir al-Mu'minin, pou dir li koumsa, "Be tomem Amir, tir dan Baytul Mal, donn mwa pou mo res li pey sa, parski mo met pe ankor pe rod so kas." Ali radiyallahu anhu dir li, "Eski mo pa ansegn twa enn parol, bann parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa, mem si to ena det kantite montagn Seir, Allah subhanahu wa ta'ala pou rakit li pou twa." E kouma nou ti dir, ser frer, ser, kifer inn dir li montagn Seir? Enn, se enn gro montagn. Deziem, montagn Seir, li trouv dan Yemen. Donk, mem twa, to lespwar, sa kantite det mo ena la, ki to, mo pou resi, pa perdi lespwar, twa. Pa perdi lespwar. Kontign fer dua la selman. Parmi bann kiksoz ki nou gagne la, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou gagne, ser ser, se kwa? Se ki si Ali radiyallahu anhu ti al tir dan Baytul Mal, li donn li, dimoun la sort dan problem la, wi, non? Sorti. Me selman, enn dimoun ki oule dibien pou enn lot, se ki, kouma ou abitie tande, ant parantez, pa donn li pwason, montre li kouma lapes. Li pa'nn donn li pwason la, li pa'nn donn li kas la. Me li'nn montre li ki sa vinn enn lansegnman pou nou. Kouma nou fer si demin nou ena det, kouma nou fer pou Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou rakit sa det la, sa pou montre nou. Qawlu ma'roufin, enn bon parol, li meyer ki parfwa bann lezot aksion ki ou fer. Enn bon parol. Ser frer, ser, ou pa kone ki parol ou kapav vinn dir. Sa inn glis dan leker enn dimoun, sa inn sanz so lavi. Ou pa kone ki parol ou kapav vinn dir. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, qawlun, qawl, enn parol. Pa kone ki parol sa. Li indefini. Enn bon, get la, li dimann Ali, Ali radiyallahu anhu dir li, be, net fer sa. Net lir sa, net lir sa dua la. Ki li montre li? Allahumma kfini bi halalika an haramika, wa aghnini bi fadlika amman siwaka. O Allah, Allahumma. Taler la, alhamdulillah, kan nou ti get lemo Rabbana, nou ti dir ena de nom ki li ramas letou. Deziem la, se kwa, ser frer, ser? Se lemo Allahumma. Lemo Allahumma ki anglobe? Li anglob le nom Allah, atas enn mim ar li. Sa mim ki vini la, kifer pa'nn pran bann lezot let? Parski mim kan li vini, kouma nou deza dir li, alhamdulillah, sa plas ki fer sajda. Donk, kouma ou apel li? Masjid. Ou met enn mim avan. Parski ou ramas tou sa ki plas ki fer sijda la, ou net apel li enn masjid. Ki ou fer? Ou net ramas tou enn sel kout. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou sink kiksoz ki mo'nn gagne, ki bann lezot profet pa'nn gagne. E enn ladan li dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer later antie pou enn masjid. Ki nou konpran par sa? Vedir antie later to kapav fer namaz. Nou vir li aster. Si later antie to kapav fer namaz, kouma pou apel li? Enn sel kout to dir, be later se enn masjid, ramas li net aster. Kouma to ramas li? To amenn enn mim avan le verb. Parey koumsa mem. Sa frer la pe asize, sa frer la pe asize, sa frer la pe asize. Si nou pou dir jalasa, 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 be kan nou pou fini? Kan tandi ki enn sel kout nou ramas letou, ki nou dir? Enn majlis. La, zot tande la, Muharram pe rantre pou ena majlis la. Ofet, nou pe dir majlis, nou pe atas majlis avek Muharram. Ofet, majlis, se pa sa. Majlis, se enn plas kot zot tou pe asize. Demin, lakaz kot tou bann fami reyni pou Eid, Allah kone sipa briani la inn tase, tou pe atann mem, selman zot pe viv zis lor parfin lespwar. Ou rantre, ou dir, get sa majlis la. Pa pe lir nanye la. Be, pa mo pe dir bizin lir la. Majlis, se enn plas kot ena plizier dimoun asize, enn sel kout mo net ramas letou, dan plas mo dir to pe asize, to pe asize, to pe asize, mo net dir get sa majlis la. Mo fini konpran zot tou pe asize ladan, wi, non? Sa se mim. Donk, kan mo dir Allah, mo azout enn mim apre, li vinn Allahumma. Mo'nn ramas kwa sannla la? Mo'nn ramas tou bann nom Allah ki ena, mo'nn fer li vinn Allahumma. Lakoz sa dan tou bann dua, Allahumma iftah li abwaba rahmatik, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika. Kifer mo ale zis avek Allahumma? Parski dan plas mo dir Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Aziz, kan mo fini la, Get dan din kouma li vini, ser frer. Avek enn sel mo, nou azout enn sel let, li fini ramas letou, wi, non. Sa se premie ki vini. Allahumma. Kafa, yakfi, sifi. Kafa, sifi. E kafa, dan langaz arab, kan ou servi li, li vinn enn sifizan. Pou ki ete? Pa ki mo trouv mankman. Enn kiksoz ki sifi, mo nafs mem inn satisfe. Ou kone, ena dimoun, ou donn li tan pou so kantite letan ki li pou ena zordi, sa kantite la sifi la. Ou donn enn dimoun 500 roupi zordi. 500, 500. Ki ou panse li kapav dezene koumsa la, pou li fini sa 500 la? Ki ou panse li kapav fer nasta koumsa la, pou li fini sa 500 la? Sa mem dimoun, ou donn li 1000, li fini 1000 la. Ki li manze koumsa sa? Sa mem dimoun, ou donn li 1500, li fini 1500 la. Vedir, enn dimoun ki zame li sifi li. Tank ou donn li, li pran, wi, non, li pran li. Laba, ena dimoun ou donn li 500. Tanto li kapav retourn ou 300 ladan. Hein, 200 mil korek, hein? Li retourn ou 300 ladan. Ou donn li 1000, li retourn ou 700. Ou donn li 1500, li retourn ou 1300, 1200. Eh non, 300, ase twa. Be, pran plis, mo ena plis. Non, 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 korek la, twa. Ou dir li ase. Li ase, li. Sa ki servi lemo kafa. Kafa, se pa, ou dire, mo bizin konplet tou mo bezwin. Non, sa se enn lot sa. Me selman sa ki to'nn donn mwa la, mo'nn satisfe avek li, mo'nn fer mo bezwin vinn an akordans sa ki to'nn donn mwa. Mo fer mo bezwin vinn an akordans de sa ki to donn mwa. E non pa mo fer sa ki to donn mwa, mo bizin gete parski mo bezwin li bien gran sa. Sa la, la non. Donk, kan nou dir, Allahumma kfini, o Allah, fer mwa sifi. Vedir sa kantite ki to pou donn mwa la, fer mo bezwin, mo dire, kadre ar li. Bi, par. Nou servi lemo ma'a, ma'iya, kan kiksoz ansam. Me selman nou servi lalet ba, kan enn kiksoz bizin ena li, pa pou kapav san pase. Pa pou kapav. Lakoz sa, dan langaz arab, kan enn kikenn pran enn mwayin transpor vini, nou dir bis sayyara. Nou dir bil darraja. Kifer nou servi ba, ba? Nou pa dir ma'a sayyara. Parski bi, san sa to pa ti pou kapav vini. San sa to pa ti pou kapav vini. Pourtan, si nou get li literalman, ma'a vedir avek. Lot la la, li pa'nn vinn avek. Li'nn vinn san li, to pa ti pou kapav fer sa. Mo kapav amenn mo sak, me selman mo ti kapav kit mo sak, mo pran zis laptop la, mo vini. Me se mo servi lemo bi, vedir mo pa ti pou kapav vini san sak la. An dot mo, kisannla pli inportan, mwa oubien sak la? Sak la pli inportan. O Allah, fer mwa sifi de ki ete? Bi halalika. Par bann kiksoz ki to'nn fer halal. Fer mwa sifi avek li. Vedir bann kiksoz ki to'nn fer halal pli inportan ki mo bann bezwin. Fer li kadre aster mo bann bezwin la ar sa ki halal, an haramik, ki mo pa bizin haram la alor. Fer mo bezwin kadre ar halal la. Vedir si mo bezwin koumsa, fer nanye kouma to diminie, to fer li vinn lamwatie. Parski enn fwa li rant, li kadre ar sa ki halal. Parski si mo kontign gard mo bezwin koumsa, e halal koumsa, mo pou bizin al rod sa ki haram, wi, non? Pa fer mwa tom sa nivo la, wallah. Answit, kan to'nn fini fer sa pou mwa, wa aghnini. Ghina, yaghni, vedir fer mwa vinn ris. Fer mwa vinn ris pa par kas la, hein? Laysa ghina ghina ul mal. Larises, se pa to ena boukou kas. Larises, se kwa? Se to nafs inn satisfe ar sa ki Allah inn donn twa. Sa ki larises. Anrisi mwa, fer sa nafs la kontan, satisfe, bi fadlika. Bi, touzour lalet bi revini ankor. Vedir par to faver, amman siwak. Labaz, se an avek man. Nou anlev premie noun la, nou fer li vinn amman. Parey kouma amma yatasa'aloun. Ofet, se an ma yatasa'aloun. Me selman dan langaz arab, nou kapav zet bann let ki feb, nou fer li vinn ansam. Amma, bima. Isi li vinn hamman, pou ki man, li bann mo ki nou servi konsernan dimoun. Si li pa ti dimoun, nou ti pou servi ma. Parey kouma amma yatasa'aloun. Enn nouvel, se pa enn dimoun. Konsernan ki nouvel zot pe poz kestion? Me kan nou pe koz konsernan ki dimoun, nou dir man. Donk, isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe fini ansegn nou. O Allah, fer mwa vinn enn kalite ris ki mo pa bizin okenn dimoun apart twa, mo Rab. Sa ki apel insan la, fer mwa pa bizin depann lor zot. Amman siwaka. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa mansionn insan, rann insan? Parski pou pa amenn li ansam avek sa Rab la. Pou montre nou ki kalite insan li feb. Ou kone si ou amenn li, vedir ou fer enn konparezon la. Be kifer bizin fer konparezon? Insan pa kapav konpar li avek Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tro lwin avek insan. Donk, mem dan parol, Allah subhanahu wa ta'ala pare amenn li. E sa, touletan li ti prinsip Allah. Touletan li ti prinsip Allah. Se kwa? Se ki kan li sit enn kiksoz ki pa bon, li pa pou resit li ankor, enn sel fwa. Par exanp, dan soura Lahab, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wamra'atuhu", e so madam. So la pe refer a kisannla? Abu Lahab. Me selman kifer li pa dir, "Wamra'atu Abi Lahab"? Parski inn fini dir, "Tabbat yada Abi Lahab." Inn fini donn li malediksion laba. Pa pou resit so nom ankor. Lefet ki inn fini donn li malediksion, resit so nom? Non, to pou donn li valer. Donk, nou dir so madam, pou li, pou li. Fini ar li. Kan enn kiksoz inn amenn li lor enn move kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa pou resit li. Parey koumsa mem dan hadith ki dir nou, sertennman, bann aksion bazan lor niyat, kan ariv lor deziem parti, kan dir, "Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli", selwi ki so hijra pou Allah ek so mesaze, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. So hijra, donk, li pou gagn rekonpans pou Allah. Answit, ki Leprofet dir, "Wa man kanat hijratuhu li dunya", selwi ki fer hijra lakoz dunya, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh. So hijra pou sa ki li'nn fer. Pa redir dunya la. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam repet li, selwi ki fer hijra pou Allah, so hijra pou Allah, me li dir selwi ki fer hijra pou dunya. Sitan montre ki li pa bon, pa resit sa ankor. Li dir, be so hijra pou sa ki li'nn fer alor. Koumsa. Donk, kifer pa sit insan isi? Parski insan kote konpare avek sa Rab la? Donk, li dir, "Amman siwak." O Allah, on dire, insan la pa pou kapav dir mem sa. Be, apart twa, fer mwa pa depann lor personn. Sa dua la, ser frer, ser, enn dimoun memoriz li, kantite det ki li kapav ena, kantite ki li pe trouv so det lwin pou li kapav ranbourse, exsepte ki si li lir sa, Allah subhanahu wa ta'ala pou ranbours so det. Kot kas sorti, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li. Donk sa, sete dua ki avek nou, se kan lapersonn dir, "Allahumma kfini bi halalika an haramik, wa aghnini bi fadlika amman siwak", se dua ki anlev det parmi nou, ser frer, ser, e demin, inshallah, nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.